Hiam bina boyam rong si. Kardom don marli, mate kona mana aso amen ingthan thetik keng pen kedam ko kachesong. Pini ke dak Duarbagori ahomosti arlo kechenglo, dak Deihori arong anlo nelitum. Lasi ni throkkep pini kechok, laso arni nelitum akemang aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council aphan kapachini ke akimi thangnat ta lai thevetlo. Lasi komantu arni si labangso akemang laso akar-i kapaplengji ma, la rat aphan kethan serakji aphansi nelitum ahin pen ke aphong aphong lo, chinilo chesonglo. Kali pulo tangte labangso kachesong amsose si angsong ke arju nangkokpo. Lapen rat det sitame labangso akemang aphuthak Autonomous Council along kachari anghoi along kangni atum aphan itum arju nangpo. Komantu si labangso akemang kapaplengji ma pusi itum rat det ta arju nangpo lapen pherangke abutung do-an sitame pini ke council along si tongphrong nang, rat det ta council along si tongphrong nangpo, media itum hamphang along kedo-an song do-an. Halaso council, labangso council si itum tongphrong nangpo. Komantu si laso akemang pachunji ma pusi. Lahelo pini laso arni kachiningri kangtung alamthe ke. Deihori PS president. Non jasemet dak Duarbagori constituency arlo an nanglutlo pini anke. Pini anke ni throkkep keplenglo. Duarbagori along RDC lo. Bom pini an ni throkkep plenglo. Lasi laso kachesong lake kemang plengthutik sangse pu akachesong bo. Lasi do or die pu RCP lo. Deihori anse palepo. Upper Deihori. Upper Deihori. Duarbagori a constituency. Si non dolo. Kardom. Kardom. Kardom, kardom. Kardom ni. Kardom ni. Kardom ni. Kardom ni. Apinu, apinu. Ho. Pini pangting vai bom po. 15, 17. Two point, two point, two point. Hey! 16, 17. Finally. Out! Out! 17 all.